alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorar bái Muhammad Taiyub, ARB News. Aziya 29 tarík, 4 mac, 2018-r hóbor. 15 man decóttun, ze decúnore duniyair mazé beca beci bes or bála sóccayi torika mutabik mana za, iín ó decún ze dec Luxury Councilor mazé, UN or mazé asé. Luxury Councilor mazé 15 wan dec asé, ziín bála bála himmot or torika zane de decór bútottun buli hoói de asé kona za. Luxury Councilottún fáisala óiye de Rohingya musolmanore Bangladec zaiyóre tarár hákikotore zanibólla buli, ó tarár babote zoldittú zoldi ham goríbolla buli, tará goto furu de asé Bangladecór mazé len óibar tarík, mogor za asé Bangladecór mazé taráttun zaite ek din let ói giyé goi, ze thaimor mazé Bangladecór mazé foóñsa foittó, hé thaimor mazé tará foóñsi no fare. Goto háliya Bangladecór thaim 4 bazi, zendán ekkena de asé Bangladecór Koksbazaror mazé local domestic airport asé, híyanor mazé Luxury Councilor fura department de asé, dinor 4 bazi de asé len óiye de, yián sóiyi hóbor fai. Sida zeçé de asé Rohingya musolmanor kemp asé Kutupalong elakar mazé, tará zaiyóre de asé foóñsi giyói. Ó Rohingya musolmanor gura fuain cuain maa boinain beggúne miliyóre de asé ar Luxury Councilottún giyé de departmentore beca beci suagot ókkol or de asé welcome goijjé Rohingyare saibálla giyé de híyanor mazé. Luxury Council kemor mazé zaiyóre hodún Rohingya musolmanor loi dolas óiye, ar tarár loi de asé kessún hotáttiri discussion ókkol goijjé. Zinor mazé Rohingyar torfóttun zankari diyé de Bormar zalem hókumotottún taráre ekkena gorí basai loibálla buli, ó tarár hók taráre wapes diyóre Bormar mazé de asé golai felibálla buli, ar Bormar hókdar mani loibálla buli, ar Bormar hókumote ze zulumiyot ókkol de asé Rohingya musolmanor uore 2007-or mazé goijjé, ar héndilla no goríbálla buli, ar Rohingyar musolmanor hók zennán Bormar hókumote loi felaiyé, ar híyan wapes loibálla buli, wapes loi dibálla buli Luxury Councilore Rohingya musolmanor torfóttun beca beci izzot sommanor sáte guzaric goijjé ar bála zankari diyé. Kemor mazé asé de bála himmot ola báiyain de, yiánor mazé muúntu aiccé Luxury Councilore himmot goríyore de asé Bormar mazé óiye de hákikot inore de asé boyan goríyore cánti sukunor sáte fúnai faijjé. Ar Luxury Councilottún giyé de department yó beca beci kúci óiye. Kutupalong kemot refugee loi de asé dola ói ó tarár loi decór babote hotáttiri hoiyóre. Bormar mazé mojud asé de Rohingyar babote sóccailla buli hóbor tule de ó duniyare zankari de de Misor Abu Kalamor torfóttun Luxury Councilor departmentore bála goríyore de asé buzái diyé, ziyán Bormar hókumote taráre torture or ferecani goijjé yián. Bangladecór hókumote yó beca beci de asé yiánor mazé sát diyé, ar Bangladecór hókumote Rohingyare muúntu aniyore de asé sóiyi hotáre boyan gorí faribálla buli de asé mouka diyé. Mistor Abu Kalame zero pointor mazé asé de añárar onorar bái Mistor Abu Kalam, yá bái aziya Luxury Councilore bála ar sukunor sáte sóccayi sóiyi torikar bútore rakíyore, insani hókotore muúntu rakíyore, dil kúliyore boyan diyé, zennán Bormar hókumote Rohingya musolmanore 2007-or mazé torture ar genocide goijjé de yiánor babote. Ehónor thaimor mazé Luxury Councilottún honó ekkán hotá hoibálla buli de asé ejazot nái. Kiyólla tará dini decór Bormar hékule zaiyóre de asé, Bangladecór hékule zai, tará beggún loi de asé hotáttiri hoiyóre, ó tará decór mazé zaiyóre Luxury Councilor mitingor mazé boi tará faisala goríbo de, híyanor zoriya tará honó ekkán juab no diyóre beggún notor mazé leki laikké de yián fakka hóbor zana giyé.